PAN card le Aadhaar card link iti bol ding ham ti ahile, amasapen tah a Google ahilou le browser nanei pen a Chrome ahilou le nanei pen khat na nalut ding, keima Google a kahung lut in, amasa tah a chu, chua hi income tax, incometax.govin, chua hi, chi kana bolsa ahi, chi chun chi ahung doh in, chua hin lut nge, chua hi lut ding ahin. Lut na hile income tax, amaho income tax a website mong mong chu ahung hitan, income tax hi chi achungnung pen a income tax kisun ahi, chi click ding ahi. Chi ni click ngai le e-filing 20. Chua hin anoiya hi ibol ding ho chu ahung tai. E-verify, link Aadhaar, link Aadhaar, e-pay tax na, income tax, verify PAN na, chi ho hi eiman ibol ding pen ho chu click ding ahin. Tua ibol ding pen u chu eiho ingaichat pen u chu le Aadhaar toh link bol ding ahin. Hiche Aadhaar toh link bolna dinga chu, ga ve leu hen e-verify, link Aadhaar, link Aadhaar, e-pay tax amin, hiche a e-verify comma link Aadhaar na, hiche ahin, hiche first pen a, achungnung pen a pa hi link Aadhaar ahi lut ding ahi. Ilut ta ahile, hiche ilut ta ahile, amasapen tah a link Aadhaar na, amasapen tah a hi PAN card na chu. Aadhaar number bol kit ding ahi. Bol chai tan ni, ti chu Aadhaar card na, namin um chu nabol ding ahi. Aadhaar card na mobile number chu nakikoi ding ahi, anoiya hi. Chua hi, I have only year of birth in Aadhaar card. I agree to invalid my Aadhaar detail. Chua hi, hiche pen hi click dam tia le, link nga ahi dia chu, I agree to validate my Aadhaar detail na, chi box hi click ding ahi, teng le chun link Aadhaar a hi lut ding. Link Aadhaar a chu nalut na hile, passcode hung ding ahi, passcode chu hoilai a hung dam tia le, anjo a phone number napeh na, hiche Aadhaar card na phone number napeh pa a chu, hiche a chu code number hung ding ahi, hiche code number chu enter nabol a, send nabol a hile, minute 10 jou kah a link ding ahitai, ti chu ahin, kei jong anjo tah a chu kabol jeh a, kabol doh pa chu nangho koma kahin seison ahi. Kei a hi kabol sa hi phat na chu, you already link a given Aadhaar na, ti. Kei a hi akibol sa hi phat na chu hitia um ahin, aban kachal thei lou ahitai. Chu hin tin, abai abai ahi, teng le, hichu step khat, link bol dan ahin, teng le link hilou a, nangma a chu kilink tam, kilink am ti navet nom ahile, akilink sa ham, akilink lou ham ti a nakivet nom ahile, link Aadhaar na, anoiya link Aadhaar anoi pa hi na, chua hi click ahile chun, na click ahile, hung doh ding ahi. Chua hin PAN card koi, PAN card number nakoina ding um intin, chua hi Aadhaar card na, Aadhaar card number nakoina ding um intin. Hiche nakoi jou teng chule view link Aadhaar status kiti hi, hiche pen hi ga view le chun, nanga chu kilink hitam, kilink lou ham ti chu nahet thei ding ahitai. Hiche a green color a tick kibol pa hi ahile kilink sa ahitan, teng le PAN card number hiche a, your PAN card number is link Aadhaar card number, chi number ho hung kisun ding ahitai. Akilink lou ahile, langa tick pa hi red color a um ding, red color a um chung chon a chu hiche a number ho hi kimu lou ding ahi, hichu ahi.